Y bon tarde, bon tarde, Fernando que por dur danki pa den sintonia di mi 94.7 Bos di Bonaire. Aweta ki dia? Aweta djarason dia di tur kurason, 27 di januari di aña 2021. Mas ku klaro ku nos tin un kantidat di informashon deportivo pa bo, tantu riba tereno lokal komo internashonal. Mi por kuminsá bisa bo ku nos ta pidi el a bin tambe. Nos tin Fermin Anthony, nos ta bai kombersando kuné pa lokual ta trata historia un poko di ekipo di Real Rincon i di futbòl en general pa lokual ta trata Boneiru. Mas ku klaro, aya banda mi por informá bo ku Elderton Simmons a firma un kontrakt di un aña ku e ekipo di Twins pa 10.5 miyon di dòler. Kurasoleño ta un di e shortstopnan mas kotisá den beisbòl di Grandes Liga. Nos tin papa tambe ku hopi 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 elogio pa Frenkie de Jong di ekipo di Barcelona. Aya bannan Barcelona ta den problema serio serio financieramente. 1.7 milyard na debe e ekipo aki tin. Ta mi sa mi sa cuando a skibi e koe mi sa cuanto nul mi tin tras di e koe. 1.7 milyard na debe. Jurik bo tei. Hombre, ta un saca placa pa paga tanto. Ay, ay, ay. Juri po, si, esa cosa que viajamos. Mi por cuminsa bisa bo tambe cu e asunto cu a priminti ekiponan na Corsou di prome division 25,000 florin, segundo division 10,000 florin, tercer division 5,000 florin, nan a cuminsa conta cabes, ya. Un dado momento priminti ta debi nan a bisa si no paga nan e placa, Futbòl no ta ranka sali sigur den promé divishon. Mas ku klaro, e Jean Francisca tambe ta para duru. E eks presidente di FFK ta para duru pa lokual ta trata e parti di plaka ku mester paga ekiponan. Mas ku klaro, nos tin un kantidat di informashon deportivo pa bo. Nos ta loka kombersá awe tambe ku presidente di ATC Atlétiko Tera Kòrá. Nos ta reservá loke el a bisa nos, pero nos ta na bo djis un ñapa. Kiko mas o menos ta toka pa lokual ta ta e tereno di ATC? Mas ku klaro, sinta duro Feliciano! Sinta stret kabes di mundo! Pasobra awe tantu deporte lokal i deporte internashonal nos ta waña pitin pam pum fep! Bala bala anto awe nochi un tei! Nos ta bek den seshon di deporte, nos tin dies minuut pa sai 12 den su elimina 24.7. Awe Nochi Willem no ta ei. Nochi Willem tin un dia off awe ke mandi keda pendiente pa lokual ta trata Norwin Concepcion Willem ku awe lo no ta ei ku su programa tradishonal, programa hopi bon skuchá tambe, Trae Noticia. Nan mandi keda trankil mañan ku Dios ke si Nochi Willem lo ta ei mas ku klaro. Nos tin Fermin Anthony ku nos ta bay kombersá huntu kuné mas su klaro pa lokual ta trata futbòl i mas su klaro tambe un poko di historia di futbòl boneriano i tambe ekipo di Real Rincon ku Fermin a militá den dje mas su klaro. Fermin un bon tardi bon bini serka nos. Awor bon tardi, danki p'e oportunidat i bon tardi na bo radio skuchanan tambe. Ok. Real Rincon, historia un poko di Real Rincon. A mira bo bin un potrèt ei di aña diesnuebe shete uno. Ya di ekipo di Real Rincon konta nos ekipo ki ken tabata e fundadornan, kon ekipo ki a desaroya atraves di aña, ekipo ultimo añanan aki ta bayendo bon, ya ta un smak bo mira tòg ki ekipo di hopi trayektoria ta bayendo bon, nan ta kampionnan di Boneiru aktualmente ke tu bai, konta nos algu di ekipo di Real Rincon i bo militashon tambe den ekipo di Real Rincon. Si, bo ta ta asina bon for di chikito mi lanta, bo mi ruman hòmber papi. Tabata hunga den Real Rincon. Anto ke ben tur su amigunan tambe ta hunga den Real Rincon. Anto asina bo kuminsá simpatisá ku Real Rincon i bo lanta ke kos den bo, bo mira, mi mira hopi desaroyo weganan di Real Rincon ku hopi hende a militá den Real Rincon i tabata un ekipo grandi den pasado di futbòl na Bonaire aki. Ya, Real Rincon ta mas bieu ku ekipo di Vespa. Nan ta den mes e edatnan ei, pero mi kier sa Vespa ta tin un temporada ku nan tabata non aktif, pero Real si a sigui tur e tempunan ei ke meni aktif te ku awor aki. Segun mi nos tin 60 i pico aña di asistensia awor aki. Ok. Real Rincon un ekipo di bario, ken tabata mas o menos e fundadornan? Ken a bin kedea ban lanta un tim di bario ku yama Real Rincon ku ta bini di fe bario Rincon? Segun e historia mi komprondé ku e ekipo ta yama Marias promé, amigunan a yam'é ta yama Marias, anto despues nan huntu ku Bruchi Yanga, defuntu Boy Jansen, Rui Balentin. Caito Pourier y mas hendenan cu ta ta e tempo nei, nan a dicidi ke meni pa, segun mi comende, Defunto Boy Jansen a bin ke nomber Real Rincon. Me kere sa ta tin afiliacion cu Real Madrid cu con ei, bo sa con? Anto nan a bisa wel, y tambe Real semper ta blanco cu blauw, mesco Real Madrid, e uniforme semper ta blanco cu blauw, anto mi kere djai nan mi ta kere e nomber Real Rincon a a lanta. Pero ta amigonan ta Ruby, Valentin, defunto Boy Jansen, Caito Pourier hunto cu Bruchi Yangenay a a lanta e team e temponan. Cuanto aña e team tin awor aki? Segun mi Real mester tin ta for di aña sesenta nai, sinkuenta i nuebe sesenta nai nan a lanta Real ke men mester tin alrededor di sesenta aña nai awor aki. Sesenta aña awor aki. Si. Ya. A traves di añosnan ku bo a militá den e team aki, kiko bo bisa algun momento di gloria di e team i tambe un jugador di bala ku bo a kuné kaminda bo bisa, hombre, e nan aki no ta un dos tres bo ta reemplasá nan, bo ta un jugador nan asina aki fácil mas. Wel wòrdu usá ke men di promé ku mi bai hunga den Real ke men di manera mi bisa wòrdu ke men mi ta simpatisá e team mi sa bai wak nan train despues mi kuinsa chikitu train ke men di nos a kuinsa na skol di frater despues bai junior anto mi mira hopi wega di Real Rincon e tempu nan nan tabata hunga riba vèlt nan habrí e vèlt nan ku nan ta hunga riba dje tabata e vèlt pariba na Rincon entrada di Rincon ei. E veld na Pali Tamarang na Noord Saliña. Anto kaminda ku nan a traha koi man ei, tambe ta tin un veld. Anto ku na Tera Kòrá e veld di ATC na Pali Tamarang. Ta e kuater veld nei mi ta kòrda ku nan sa hunga futbòl riba dje tempu ei te riba tereno habrí. Anto e tempu ei. No, e tempu ei ta tin stadion ainda. Despues nan a bin, Confesor a bin, nan a kuminsá traha e stadion. E tempu mi ta bai Amba Skol kaminda ku. Nan ta bende plachi number y auto e tempo mi ta bay amba school e nanan. Anto nan a cuminsa traha e stadion. Despues no mek sigui subi di e tempo nos ta hunga den junior. E campeonato di futbol di Bonaire bo ta haya junior, bo ta haya A klasse, nan sa yama e reserve klasse tambe y hoofdklasse. Anto ami ta hunga den junior, despues nan ta mira con mi ta profila, nan sa nos a hunga den den A klasse, despues ora ku falta hungadó djai nan a kuminsá hinká mi ariba te ku ku edat hóben, manera wak wak por trèt di einan ta dieseis o dieshete aña mi ta tin Ki posishon bo ta hunga? Ami tabata hunga mas bien defensa. Defensa bo ta hunga? Sea banda derechi òf banda banda robes. Pero despues di tempu mi bai hunga voorstopper. Mi ta hunga Gerrit Bourdieu ta hunga last man, anto mi ta hunga voorstopper. Pero mi a hundu ku Nechi dame, wak mi bo wak por tras mi a hunga ku Nechi Wijman dame e tempu nei. Ya, ken ta boso entrenador? E tempu nei ta tin entrenador wak sa tempu ku nos a kuminsa real di prome tim di Bonaire ku a bai Copa Antiana. Aubrey a bringa pa Bonaire tambe partisipa den Copa Antiana pasobra antes nei tabata Aruba, Kòrsou sa partisipa, Bonaire no ta den. Anto na aña setenta, sesenta i nuebe, setenta nei Aubrey kuminsa bringa e kos. Kedu aña 1971 tabata e promé Copa Antiano ku Bonaire a partisipá den dje. Men ta tene Bonaire di atras. Sí, nan no ta tene Bonaire di atras, ke kos nan. Nan ta tin nan argumentonan di kon nan ta tene atras, pero segun mi argumento no ta válido, pasobra despues nos por a partisipá tòg ku un tim. Anto nos ta e promé tim ku a bai, Real Rincon ta e promé tim ku a bai na aña 1971, anto einan ei Defunto Dolfi Davelaar tabata e prome entrenador tempo ku nos a bai Copa Antiano. Ya. Dolfi ta bon entrenador? Si, Dolfi ta bon entrenador, si. Si. Streng? Si, hopi, hopi streng, hopi chistoso tambe. Si, ah, ok. Pero bo ta train bai Dolfi tambe? Si, mi train. Bai Dolfi? Si, mi train bai Dolfi tambe. Despues nos a bai 71, 72, 73, mi kere tres aña sigur e a bai Copa Antiano. Nos a bai 73, anto na 73 nos a logra bira subkampion di Antillas ku na 74 nos a bai hunga na Surinam den wega di Concacaf kontra Transvaal. Transvaal di Surinam, si Transvaal ku Robin Hood e timnan mas konosí. Tabata mas konosí e tempu. Si, korekto. Pero tempu ku nos a bai Copa di Antillano tabata un tim di Boneiru, pero esun mas hòt tabata esun kaminda nos a bira subkampion Antilla. Kaminda ku nos so tabatin hunga kontra dos tim di Aruba, dos tim di Kòrsou. Anto bo tin hunga dos buelta, ke men di dos bia bo tin topa kada un di e timnan. Tabata masha, tabata masha dushi mi e wòrdi pasobra ku bo tin ku sali kuater bia. Bo manera bo tin bai Kòrsou dos bia, bo tin bai Aruba dos bia, anto nan a bin aki nan. Ya, kua tim bo sa hunga kontra dje? Na, bon, na 71 nos a hunga kontra Sup. Ku Young Colombia. Ya, nos un logra. Pero na na 73 dia nos bira subcampeon di Antillas tabata SCA di Aruba cu ta di Paradera ska anto cu Estrellas. Estrella di Santa Cruz. Estrella di Santa Cruz. Ya. Anto Kòrsou tabatin Jong Colombia cu Veendam. Ok. Jong Colombia cu Veendam Kòrsou tabatin e tempo ei. Ya. Teamnan duru? Bon adó? Oh, wòt e tempo ei tu bia mi bisa e gainan ami gusta futbòl, mi gusta futbòl, mi gusta bon futbòl. Tu bia mi bisa e gainan e team di mas swak e tempo ei na Boneiru ta mas duru ke team mas duru awoki na Boneiru. E nivel tabata mas alto. No, e nivel tabata hopi alto. Ora un tempo nos a hunga bala kontra Young Colombia na e ta haña Johnny Raven ta tin Johnny Raven den gol. Portero. Si, ta tin. Ruman Toppenberg ta tin aden? No, eso no era den sub. Den sub, si. Den sub. Perdon, si, no, den sub. Young Colombia. Ayna tin Papi Martina, Papi Martina. Cola Martina, Ibi Martina. Yeah. Zimmerman ta den wega, Zimmerman. Si, Pempen Zimmerman, Manchao Obispo. Manchao Obispo. Manchao Obispo. Nan ta tin, kiami e gai ki ta tin un gai. Tambe Ballena kel mencionó nga den de de konta kosan. Ballena ta Despues, despues. Ama den Cosmos di New York, si. Despues, despues nos a konta Ballena den Young Colombia. Den Young Colombia, Si, despues nos, pero e sa ki den Young Colombia ka bira kampeon tempo di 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 Concacaf nei. Di Concacaf. Como manera ta tin e meneer ka muri dami ki yam'e. Joe Constancia. Joe Constancia, Sí, ta tin Joe Constancia. Ta tin bon adó ta tin e tempo ei. Ya. Ta gai gai nan tight, bo manda ma pero no ta mi ta bende no cuero barato. Ya, ya. Pero e rosea ku bo sta na tin, nan ta tin e rosea ku bo sta na tin, bisa seba e boneriano nan tin hopi kondishon. No, no tin hopi kondishon, pasobra kiko a pasa e tempo nan e wòrdu i kòrda bon. Ta tin lus, ta riba vèlt pa riba no ta train, ta tin yerba. Anto ta ora ku bo yega atardi fe skol. Ku kos nan e ba bai trein, ke men di trein e kuminsa den mitá i sinku pa sinkó e ora ka bira skur trein pan ke men ta kuantu ora bo por trein. Omo den pero nos tabata trein hasi hopi sakrifisio pa trein riba nos mes tambe ke men di kore bus kore buska kondishon trein kondishon riba nos mes ke men pa nos ta bon prepará. Ya, bo mayornan tambe tabata Tur tur ku bo, ke men di bo mayor. Ku mi mayor nan ta tur tur ku mi. Amo, mi tata ku mi mama nan ta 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 nan por falta un wega di bala no. Nan por falta un wega di bala. Ta tur wega ku tin nan mester bai. Ok. Si, mi tata ta tin un pick up Chevrolet esei di tres hende nan futbol. Ta tur wega, ta cliente fácil tin no. Ah ok. Bo mester ta cliente fácil tin ke men ba bin kuné. No, e tema nan e futbol lobi dushi ei nan ta biba ke kos tambe. Anto e futbol ta tin bon hungadó na Bonaire ki wak. Tantu na Bonaire, Kòrsou ku Aruba. Ta tin bon adó di futbòl na Bonaire ke. Ok. Ultimo ku Real Rincon a bira kampion di ABC, kon bo a sinti bo mes? Pasobra kon ku bai bini, bo sa yega hopi seka di ku e titulo di Antias, ya, pero Real Rincon si den e parti hubentut awor a logra gana e ABC, ku ta mi por bisa un otro bou un otro nòmber, pero nan a logra gana e titulo di ABC. Kon bo a sinti bo mes? Awor te, wak, mi hunga bala den Real Rincon, despues ku mi stòp mi train Real Rincon. Ok. Mi tabata na entreno Real Rincon pa dos aña na, pero mi tabata entrenador di junior prome, despues mi bai grandi. Ok. Despues mi bai grandi na aña 86, nos a bira campeon cu Real Rincon. Ey na na ta tin un biaha no, cu Real Rincon cu Vitesse a hunga un final di campeonato riba un djadumingu, mainta dies or, riba un djadumingu di carnaval, gran parada den stadion ey. Stress y wega. Ata mi ta bisa awor te. Ke men ni nin kuen di carnaval te ey ku kone ey no a para wega kiko no dies ora y mainta. Dies ora y mainta lei mi sa no e. Stadion ta lata lata? Stadion ta yen so. Ke men yen ey kuen asun di carnaval carnaval ora kaba no ta carnaval. Cuando Vitesse Vitesse a gana nos un banal a bira campeon. Ok. Vitesse a gana nos un banal a bira campeon. Ta ken ta hunga den Vitesse no? Ta bon a doy di bala tambe. No ta di bon a doy bala e tempo nan e ta hunga. Tutu Krana, Edsel Mercera, Kalobi Mercera, e gai nai donga den Vitesse tembe, Sherwin Krana, e gai nai donga den Vitesse, Ricky Engelhard, Bon, Eddie, Eddie Engelhard, Ja, ja, sí, ja. e gai nai donga den Vitesse. Na gana nos e dia ei un banada. Mira ki den marcha di carnaval no ta pasa tur na uniforme ki kon nai no ku ne gai Vitesse na ta celebra huntu. Ok. Tampoco mane nos ta Tambe ta di celebra huntu. rivalidad riba tereno, pero ora wega caba si. Sí, no, e wega ta, e wega ta bon. Ja. Sí. Nos tin un oyente na liña? Nos ta bai tin un oyente na liña, laga nos wak, nos por tuma un yamada. Nos ta papiando ku Fermin Anthony, un di e grandinan di tur tempu tambe di futbòl aki na Boneiru. Nos tin un oyente na liña. Oyente, bon tardi den aire. Bon tardi, Botti. Aki ta ku Rudy Cecilia. Rudy, kon ta bai? Bon bon, Botti. Ami ta ke korigí algu pa di Fenchi. Mi bisa Fenchi, e promé Kopa Antiano ta aña 1972. Anto esun ku nan a sali subkampion ta diesnuebe shete kuater. Pasobra ta tin shete tres ei, no ta tin kampeonato. Shete tres nan a para, no ta tin kampeonato na Boneiru. Anto nan a bira kampion shete dos, anto nan shete kuater e kopa antiano unu. Ok, ok, ok. Ke men di, ke men di shete tres ei no ta tin kopa antiano. No ta tin. No. Bo, ok. Danki pa yama. Bon, bon, ok, bon. Si ta Rudy. Ok Rudy, danki pa e korekshon, paso abo ton gaiga sigui di por na hopi macho serka, bo tin hopi dokumento di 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 Real ku hopi di team na bo bo konosé Real hopi bon. Wèl ta asina ta manera Rudy a bisa e por ta pasobra ya mi ta pasa e añanan Si, si, no. korekto, si, si. Pero riba wak di su pregunta, kon ami a sinti mi wak di te hina mi kurason bati Real. Ok. Pasobra ta mi lanta, ta mi hunga, ta mi kaba. Diego no a bira kampion di. Nunka bon kambia tin? No. Diego no a bira kampion di di ABC ei. Mi sinti mi masha emoshoná mes. Ok. Ku nos a lora ke mende ku e tim ta un tim ku a karga su nòmber i e ta keda grandi. Ya, ya, ya. Ami semper mi ta bisa nan, no mester trata pa perfekshoná, pa no keda bon, pa nos bira mihor ku nos ta. Si. Ok. Oyente bon tarde den aire. Bon tardi, kon ta bai? Bon tardi, kon ta bai Alipio? Bon danki, Franky, bon tardi, kon ta? Bon tardi, Alipio. Tende ki mi tende do bo awor ei, mi ke pa bo trese algu tambe, tempu ku nos taba, abo tambe tabata komo representante di Boneiru den den NAVI, komo delegado. Esei tambe ta hopi importante, anto bisa ta ken ta mester zòrg pa nos haña e buldinan Ora na na momento ku Antia a spat for di otro. Paso hopinan ta bisa na radio ke men ta Fren Fermin Anthony a ripi gulo ku Frens Jana ta mester zòrg pa e kunai. Kaba no ta bèrdat, ta tin un komishon i tabatin un representante di Boneiru ta mester zòrg pa e kunai. I mi ke pa bo trese nan padilanti. Bon, danki. Ok, danki. Bon alivio. Boedescheiding, como sa tu? E partimento di bienes cu tin ora cu ta tin e parti di, como bisa, Navi? Si ta tin e parti di Navi na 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 dies dies ora cu Antias a sali. Ya, a bin un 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 bululu einan ke men ku nos no por sigui ku Navi ku Navi paso nos a bira bou di Hulanda no ta forma parti di Antias mas. Anto mi ta kere e kos ei a bai den ya den top di Navi na e Jean na e ke men nan ta mira nan interesnan pa Kòrsou. Anto nan a bula nos afó pasobra ku Boneiru semper ta den den Navi pero nunka nos no ta haña e e e benefisionan Ku ku Navi ta haña pasobra ku nan tabata haña sierto sumanan di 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 FIFA tur aña, pero mayoria bia ta Kòrsou tabata aprovechá di dje pasobra ku ta Boneiru ku Kòrsou so tabata den Navi e tempu e Aruba sali ke men di e kosnan mester bai ke men no tambe mester haña e parti di Boneiru pero nunka e kosnan ta yega ke men di den e kos ta tin yen fechoria i manera Alipio ta bis'é tambe ku Tempu ku nos a den Navi, ami ku Alipio na i mi ku Frensel, nos a bringa sierto kosnan, ma pero mi ta kere dor esei mes ku nos tabata muchu muchu eksigente i kuestioná bringa pa Boneiru, mi a kere nan a schuif nos for tambe pasobra ku semper sa tin delegado di Boneiru den Navi, pero nunka. Segun mi komandé nunka ende nan no tabata haña nada, ma pero ku ta haña esunnan ku ta den bestuur di Navi si tabata kobra un fee tur luna. Anto ami a bisa Lipe ta dikon ta nos e delegadonan, ami a skohe di miembro di Eilandsraad ora ku mester aproba un kos ta e delegadonan tin ku aprob'é ke men di pa e kos bira legal. Korekto. Anto bisa Lipe ta dikon ende nan ta kobra, anto nos tambe ku ta parti di e organisashon no ta haña nada. Enton nos a bin un proposicion, sea na paga nos pa reunion of na paga nos pa luna. Na bay pa paga nos pa reunion e ora ey. Nos a buta tambe cu ora cu tin cu seleccion mester sali cu un delegado mester bay hunto cu e hendenan di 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 pasobra semper ta directiva nafi nan ta bay ta Jean, ta Bubu Isenia, ta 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 ken a bai nan a den top so bai. Ma Boneiru ta e pa yena programa. Si, ma pero di Kòrsou mes, un ta tin hende ku ta bai. Ora di Etienne Silié tin hende nan ta bai. Korekto. Anto mi bisa awo ki dia e delegadonan a siña pa nan tambe por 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 biaha. Nan tambe por por neem waar den e e direktiva di Navi. Di Navi. Ke men semper di mi a keda Jean Francisco a keda presidente pa kuantu aña. Si, hopi aña. Bo komprende? Wèl, dor di esei obra tambe ta den pa basta aña. Ke kosnan ei? Anto mi ku Alipio nan nos a bin ke punto ei ku lo bai na votashon, e gai Kòrsounan tambe bai di akuerdo ke mende ke kos a bira asina. Pero yammer ku nos no a dura largu ku e kos ei. Ya, NAVI no a keda existi largu tempu, momento ku tin un kambio di status, nos a otro status fei Kòrsou, anto e ora NAVI a wòrdu duk op. I hopi bia hendenan ta bisa pasobra ku Max mes ta bisa mi, Zeila mes bisa mi si ku ta nos a saka Bonaire fei NAVI. No ta bèrdat, pasobra tempu ku mi ku Alipio ku Frens la den dje tabata tin un reunion general ku nan a tene di NAVI ku nan a hasi un kambio di statut. Ku Boneiru a haña derecho pa tin mas delegado den e den e direktiva di NAVI. Pero kiko a pasa? E tempu Aubrey tabata sekretario general. Di NAVI. E kos a wòrdu apropiá, aprobá den reunion general, pero e mester a bai guvernor pa e statut wòrdu ankrá, pa e statut bira legal. Pero esei no a tuma lugá. Anto kiko a pasa Jean Francis Schneider Chakabieu na ta na bolbe yama un reunion despues pa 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 statuutwijziging. Nan ta mayoria, na pas'é ke men nos a keda ku tres, nan a keda ku seis. Bo comprende? Anto asina ei paso si nos ta mayoria ke men nos por a bringa e kos ei. Asina e kosnan a bai ke men ku nan ta bisa ku nos a bende derecho Boneiru ku tur e kosnan ei pero no ta asina. Ay no, pero loke a pasa a pasa anto bra. I sa kor otro benta patras nos ta dies aña despues, diesun aña despues awor aki. 2010, nos ta diesun aña despues. Ya. Lechi ku a plama, laga a plama abou no. Sí, pero biniendo bek riba wak su pregunta kon mi sinti mi mes ke mi komo komo Real Rincon ora no tin titulonan. No ora no tin titulo so ora no perde nan mi wak mi kere e kos a duele mas tantu ku e hungadornan ka riba tereno ei pasobra ku e sentimiento Ku mi tin pa e ekipo ei kaminda ku mi lanta biba kuné, hunga kuné, train kuné. E e e e e kosnan ku nos a pasa den kuné ekipo ba bisa amo ta hopi dushi bo sa kon. Mi a kompartí. Si tempu nos ta bai Copa-Miano no Carbon nos ta bai djarason mainta. Regresá. Hunga na Aruba djarason nochi, regresá djaweps. Bai Kòrsou djasabra mainta, hunga, regresá djadumingu. Bo komprendé? Wèl, ta kosnan masha dushi. Tempu no ta hunga bala Rio Stadion Ref no ta hunga. Oki hopi hungadó no konosé Stadion Ref. Sí, ami sí konosé Stadion Ref. Bo komprendé? Rio Stadion Ref no ta hunga. Ta biba leu fe Stadion Ref. Sí, wèl. Pero un dado momento Vespo ta un team tambe ku ta di bario Rincon. Kon e tempu bo ta mira Vespo? Bo ta mira Vespo kon rival? Bo ta mira Vespo kon ey, ta mi brothernan tambe di bario, no ta problema ku nos tuma konta nan. Ku pa ta tin hopi, bo sa kon un mama me diga, awe ta Irak tuma konta Iran, awe ta kiko, awe ta, kon bo ta mira e kos? Wel, wak e tempu ey e kos ey tabata mane un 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 enemigo di otro. Vespo ku Real ta mane un enemigo di otro. Pero abo ta sinti bo bon den ambiente, abo ta bisa no, no mester No, ami, ami, ami ta, ami ta sinti mi bon, ami ta sinti mi bon, paso hopi bia awo ki ya Vespo bira hopi bon woki ki men di desaroyo futbol a ya tin hopi oportunidat Vespo bira hopi bon woki nan nan tambe bira hopi kompetitivo, pero e temponan ei Real ku Vespo ta wega duro, pero masha poko bia nan a gana nos eh. No como Bon mane. Ya ya. Pero Ora Vespo enfrenta Real mi ke men di e por lagi hunga bon kontra otro team pero kontra Real si e ta bini entrega tur E kohe ku keda tin. semper, e kohe keda semper. Te awo ke ainda ke men di Real ku Vespo ke men di ta un clash. Un clash. Bon mane. Ya. E kohe No keda como semper. Pero Ok. e e tempo na Clásico. e tempo na ke men awo ke gai na amigo na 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 dal drinks huntu na hasi kon huntu ki kone pero e tempo na no ta amigo di gai Vespo na ni na Yeah. ni nos na na amigo ni nan ta no amigo como ne Ya, ya, ya. Si ta rival rival bisa no. Mi a comprende. Si. E potret ku bo bin kuné, ken ta riba dje? Pasobra bo bisa mi unda bo ta. Mi por a konosé bo unda bo ta. Wak e bon, wak e bon wak. Wak e bon. Ta ki unda bo ta aki den? Nos wak. Hesus sea. E tempo aki bo hopi yong. Nechi wey man si mi mira aki riba nan mi conoce. Mi conoce meneer Puriey tambe. Si. Si, wel, aki riba nan nos tira e potret aki ta un di añanan ku nos a bai Copa Mundial mi kere un di prome añanan. Añanan a haya defunto Carlos Puriey, ke en paz descanse, bo ta haya Gerald Puriey, wak kon Jeto ta ei? Jeto ku a kore taxi. Jeto taxi 30. Aki. Si, si. Esei a pega ku Carlos ei. Si. E, e ta flaku flaku Jeto ta. Wel, pa usa, Jeto ta bon otro bala. Ok. Ba haya Nechi. Despues Nechi ba haya, Herman, si. si, ba haya de, de, defunto Goyito Finis, tambe en paz descanso. E, esaki e portero? Si, portero. Aha. Despues ba haya Bubo Mon. Bubo Mon esaki. Si, bo ta haya Dolfi Davelaar, ke men defunto tambe, paz en descanso, ku tabata entrenador. Si. Ayina bo haya Ruby Valentin, e Pelé. Aha. Bo ta haya Dui Winklaar. Ruman di Goito. E amo ki ku mi reo ki bo no kere ku e amo sanga bala. Si no? E amo ki den kabes ku links ku rechts ta kandela e koe kai bani dieseis meter na di lan gol ei su di lan. Ta masha duru mi amo ta tira. Mi Dios. Anto einan bo ta haña e amo mes. Abo. Si. Na bo ta haña e chikitin Fermin Anthony. Anthony. Bai mai. Einan bo ta haña Cayonero. Goito wen klar. Si. Einan bo ta haña Boy Cachorro. Boy Cachorro. Boy Yanga. Boy Yanga. Boy, Sí. boy instrument. Sí, Awor boy que toca. toca. Sí, awor ken keba no llama Cachorro, ma ta boy keba no llama, pero se llama Cachorro no se llama. Aha. Ando en agua Miguel wen klar Ruman y Goito. E trena ke Ruman. Ah, ok. Mi Oh, por tira mane. un bista otra vez. Sí. Ah, ok. Boy ta tin hopi cabello te verdad. Sí, tem bi afro, no? Tem bi afro, sí. No se oyente en línea? No, sí, mi tin, pero no mi. Ajá. No se, no se oyente en línea. Oyente montado en aire. Ontardi ta Rudy mes. Ah, wati, mi ta guarda Fermin un gol. Mi sa que ta guarda. Dia Jong Colombia bira campeón na aña 1975, na bin celebra nan campeón de Rincón hunto cu Real Rincón. Anto pa colmo nan un wega, su cuminda vel pa riba, e wega sali 1-1. Anto despues nan a bay celebra na Penkrens. Mi sa cu Fermin ta guarda. Un treke ta guarda. Ok. Bo ta guarda? Wel si un biaha Jong Colombia, e Jong Colombia ke bira campeon di di di. Yo na aña 1975 si. 75. Mi ta kòrda ku ta 75 si, ma pero e Jong Colombia ke bira campeon di Concacaf ei a bin Boneiru un biaha special pa e bin hunga kontra Real. Nos a hunga Real pa riba na Rincon ei. Tempu tempu Sí, Joe na celebra. Constancia ku tur amo na Johnny Raven ku tur amo na ke men Jong Colombia completo ku Shon Seth. Shon Seth, sí, Shon Shon Seth. Seth entrenador e tempu ei. Ja. I bo sa empatá na uno. Na Rincon no empatá na uno. Ja. E amo na Uno, bin sí. e amo na estima Real Rincon, no stima Rincon, e gai boca nai. Sí. Anto bay ora i bo sa e celebracion a tuma lugar na Paint Ranch? Sí, na Paint Ranch Sí. nos nos a Na bai. Paint Ranch, sí. Ok, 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 ok. Historia, historia. Hopi bon, Sí. hopi bon. Bon pa Historia, bon pa bon, bon. recorda e historia. Pero Ok, bon. Danki, Bon. danki, danki. Bon, Sí. bon, pero. Ok, bon. Sí, pero wak di dia ku nos a bira subkampion Antillas ame, ta na Bonaire ku nos bira subkampion Antillas kontra Estrella di Aruba. Estrella di Santa Cruz. Di Santa Cruz. Ja. E gai Jong Colombia nei wak nos ku nos a gana Estrella nos no por a yega nan na punto mas pasobra nan ta un punto mas ku nos ku automaticamente nan ta kampion kaba. Ok. Jong Colombia tur e team ei ku delegashon in boka nan e bin Boneiru. Mak wega. Bin anima nos kontra Estrella di Aruba na Bonaire aki. Ja. E gai Jong Colombia nai. Me comprende. Ke men nan tabata hopi será ku bosan. No, hopi será no ta ke hombre. Dio no bala kontra hombre nai na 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 Copa Andiana na Kòrsou, riba stadion i ref ei. Despues no kaba dja sabe, dja omingo na boka no bai. Di boka no sali bai aeropuerto. Ya. Bon, Di mané. relashon ta bin. Asun di piskamentu ku kon den nan gusta piska na boka, Bonaire tambe tin yen piskadó tambe ku tin bon relashon ku nan di di piskamentu di boka. No, pero na boka ta tin boneriano nan sa biba Ta biba. manera Elvin, Elvin Cecilia nan aki ke men nan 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 di di Bonaire, boka, si, descendencia di di Bonaire. Bonaire, si. Anto dor djai nan aki tin tin hopi relashon entre boka ku Rincon vooral. Ok, kon e papia ta? E papia suave kabe la ken sua ni pa no Elsie na Elsie na amo. Me kora den den stadion e ref e dia ku nos amo den kompania nei Rui Valentin ku Wilber mi ruman e Wilber tambe ta den pero Wilber ta den mi ka sa Wilber ta den den se tempo. Elsie bin ku e do e do kona ki buta Rui ta peligroso no ke me Rui ku ku ne a bali di lang kuido ku pasobra gol Rui ta am gol ta ta. Ya, Rui Valentin. Sí, Rui Valentin. El su bin kedó con aki den, den Rui su loma, ke men pa, pa, pa spant'é, ke men, o sea, con gayón ke lo men da duro, nada bruto. Sí, nada bruto, sí, sí, sí. Sí, o como ne. Awo Willo mi ruman ningu, así, ah, mi kucha un poco, así, así, di un ser bu boca bin abu. Ajá. Sí, no, ah, nada bruto. Pero después juega no me celebra junto, o como ne. Ah, ok. Sí, después juega no me celebra junto, sí. Bon. Nos ora ta bayendo, pero Kiko bo ta konsehá awor aki Federashon di Futbòl Boneriano? Federashon di Futbòl Boneriano ta hasi su máksimo esfuerso pa kosnan por kana bon den futbòl. Ya. Tin tur fasilidat pa trin. Ya. Asta bo ta tende ku e vèlt di Rincon parti pariba tin chèns di haña yerba tambe próksimamente. Ya. Awor kiko bo ta konsehá e futbolista? Esun ku ta hunga futbòl den diferente tim na Boneiru aki pa hisa kalidat di futbòl. Pasobra bo mes ta bisa e tim e mas malu te bo sa toka bala te suma mihó awor aki ke timnan ku tin awor aki. Ya. Sigur sigur. Awor. Bisa kiko tin ku hasi, algu ku tin ku switch den e futbolista pa su nivel subi. Bo sa kiko a pasa no wak awo ki mi a mira e torneo ku ta tin poko tempu ei. Esun di sesenta aña di Si, esun di FFB? sesenta aña. Ta tin stadion yen, Si, ta ma tin di bon. fanatiko no por bisa nada. Si. Nan tur a basha bin stadion bin wak wega. Si, ta tin bon futbòl. Ami ta kere awo ki pa nivel di futbòl subi e gainan tin bon kondishon, nan tin hopi bon tèknik. Pero mi ta kere parti di disiplina. Esei ta un rol. E parti di disiplina ta un wak wòrdu. Wak kuantu kòrchi kòrá a kai den wega mi a bisa gai di hopi bia mi a bisa pasobra mi tin hopi amigu den tim nan i tur ke mi a konosí mi papia ku nan ke kon nan. Hopi bia mi ta bisa gai nan pakiko bo son e kachi kòrá. Ya, Bo wanta na. i nan. Nos tin oyente den liña. Oyente bon tarde den aire. Bisa French no, Yanchi Mola se llama e ama y sopia pe cu Real por bay final di Copa Mundial. Aha, Yanchi Moles. Aha, bay Sapia pa Real por bay final di Copa Mundial. Ta den cua team a ta hunga? Den Veendam. Ah, den Veendam. Bon, danki pa yama. Frank ta trece camisa awe. Frank ta trece camisa awe? Si. Ok, Yanchi, Yanchi, bo mesa, no bay largo. No, no, no. Bon. Kada ke ora lo rasa ka nos aki. Franchi. No, sigur, sigur. Yanchi dam, Yanchi dam den Veendam. Veendam na bon team tembe. Yanchi dam den Veendam, Yanchi, Noy Girigori. Ey, ey, sa mende pia si un joke la papi. Si no un joke la papi, so Yanchi, Yanchi nan da poco no, no da hopi duro tembe. No da hopi duro tembe. Eddie Zenagel da den gol pa nan. Pero mi traen cu Yanchi dame, nee, mi traen Yanchi, Yanchi traen Real un dos pa tres aña ahí dame. Buen entrenador dame. Si. Disciplina ta, disciplina ta primer lugar. Si. Ke men di nos porque nos falta porque disciplina. Si, disciplina wòrdi pasobra ku ta manera mi bisa wòrdi si bo mira hopi di e karchi kòrá nan ke hungadónan a haña no ta pa frakshon. E koi ta pa nan boka. Ya. Bo komprendé? Hopi bia nan ta haña karchi pa nan boka. Bo komprendé? Un refri fluit un kosa ke el a fluit e. Si. Kla. Wak, hopi bia mi bisa nan mester realisá no, ni mas ku bo ta di akuerdo o bo no ta di akuerdo ora ku e refri fluit te ta dirigí. Si, ta dirigí. Bo no por kambia. E desishon di refri. Anto kiko a pasa ora ku bo bai keda atendé ku e refri, bo nivel di futbòl a baha pasobra bo a kuminsá strès, bo a kuminsá rabia, anto bo no por duna lo mihor mas pasobra ku mentalmente bo no ta bon mas. I pa bo hunga futbòl, no futbòl so, pa bo hasi deporte, bo mester ta físikamente, bo mester ta mentalmente, bo mester ta téknikamente. Bo mester ta bon pa bo por hasi deporte ke meni pa bo por progresá. Bo comprende? Dos pregunta prome ku nos finalisá. Bonaire tin e tempu ku bo ta hunga bala tin bon adoy bala. Ya. Nunka tòg nos mira un adoy bala di Bonaire por ta e ta ta hunga por ta den Sentro Amerika aki den un ekipo òf el a move bai Europa. Bo morde sigur den Sentro Amerika. Dikon? E tem. No tin ta tin hende pa bin wak un boneriano, hey, tin un boneriano keda bon, nos ta bai kuné un porta, nos ta bai kuné Corinthians, nos ta bai kuné Boca Juniors, nos ta bai kuné Emelec di Ecuador, nos ta bai kuné kualke di e teamnan aki, òf nos ta bai kuné Venezuela, hombre, dikon? Na e tempunan mi ta kere e posibilidatnan ku ta tin e tempunan i kompará ku awor aki tabata ménos pasobra ku si bo mira Boneiru tin bon otoy bal, si bo mira. Si nan a bin buska bo mayor a la laga bo bai? Ana la bisa no no no. Esai Esai de de depende bo sa pasobra hopi biaha ke men di mayor ne tempo nan e mayornan ta ta laga los facil. Ok. Bo comprende? Pero esai me kere e posibilidadnan ku tin awor aki awor ki tin mucho mas posibilidad y awor ki tin mucho mas placa a drain den deporte ku hendenan a wak no tin hopi scout no. Correcto. Hopi scout cu nan por scout. Ja. Sí. Nos tin oyente, nos tin oyente na linea prome cu nos bai cu nos ultimo pregunta. Oyente, bon tarde den aire. Bon tarde familia, con ta? Bon tarde, con ta bai Pacheco? Cos ta bon? Bon. Mi telefon ci papia pe mi, mi no a tele tres hungador di Rincon cu ta bende su nomber. Aha, menciona mi nan. Chiu, Chiu, Chiu Mesera, ando cu Menais, Menais ando cu Fanichi. Mi tele no, nan tabata hunga bala bon. Bon mes. Ok. Mi Mi ta ta, tres no, mi nos ta ta gana keda super buen pendiente pa gana nos, ta. nos tene nan yori. Ablief? Bon. Ok, danki pa Chiu, yama. chiu, chiu. Ok, bon. Wat, wat e nombernan? Sí, no, no, wak, Real ta tin hopi hungador, mane, mane Pacheco bisa chiu, chiu ta den Vespo, el a bin Real. Fanichi si a lanta den Real, Fanichi a rumai chiu. Ok. Benais, Benito Trinidad, tambe tabata hunga den Real, den Puyo Offerman. Elio Flores tambe yega hunga den Real. Eddie Engelhard, Ricky Engelhard, Russell Santiago, e gana tur yega e hunga den Real. Den mi ta trae Real a trae Casis Rosario, Ok, onze ok. keeper, onze keeper mi yam'e. Ah, ok, Casis Chawè. Djawe E gai aki. na itu a gai playa na kabion den Real. Ok. Bon mi ten ke men ni nan a train seka den mi ten mi ta train Real. Real. Pero Elio ku Russell ku Eddie nai nos a hunga huntu den Real. Ok. Sí. Bon. Nos a yegando nos ora. Nos tin ku switch nos telefòn pa nos hasi ultimo pregunta. Ya. E hoben di Real di Rincon, ya, Santiago, a bai Murcia, a bai Spaña, el a hasta subi, subi, ke men el a bai pa un ekipo, el a keda manera un seis luna den ekipo, espera si ta, pero a subi bai un ekipo mas, mas ariba, ayanana. Ya. Ki bo ta bisa e hoben aki? Ta biniendo for e bario di bosnan, for e bario, of e bario di Boneiru ku bo ta biba den dje ku ta Rincon. E hoben aki su posibilidatnan t'ei, ya, pasobra bo mira un par di video ku nan ta pone, nan ta papia bon di dje. Hombre, nan ta bisa prome boneriano ku a yega Spaña ku un lamento ku ta milita den un ekipo abou, pero el a subi kaba, ya. E hoben tin un estatura impreshonante, ora e hoben drenta den e porte e ta dobla un tiki pa e pasa. Hombre. Ki bo ta bisa e hoben aki? Ki deseo bo tin p'e? Ami ta dese'é hopi éksito pasobra ku kasualmente e ta yu di un akto primo di mi pasobra su welo ta mi primo. Ok. Bo komprendé? Anto ami ta dese'é hopi éksito, e gai ei ta un gai hopi ketu. Sí, hopi ketu, Nan ta bèrdat. gusta papia, pero mi kere ya e mester habri su mes pa bo por komuniká i Aseptá i respetá i sigui Instrukshonnan. sigui instrukshonnan pa bo por sigui krese. Pastor, awor aki mi ta kere e ta un di esunnan ka habri un oportunidat ke mende pa mas lo por bai sea Spaña, Hulanda òf kualke kualkier kaminda. Pero ami no ta konosé dje bon. Mi sa mira paso na rincon di yen mucha aun awor aki pero ora bo mira nan bisa ken gai ta ora bo mira nan bisa oh mi gai hunga bon e tin un ruman ku mi mira hunga ku ami a considera e ruman dje miyon kuné la hunga den real mi kier sa la hunga den e copa abc me e gai a duna dos assist i mi ami no ta sa kesei a miyon kuné suma pero ami mira nan hunga mi mira esei hunga mi bisa E ta mion kuné, pero esaki tambe mira un par di bia e ta hunga bon, e ta e ta tight, e mester train su control, mi kere awo ki den lugar nan na na duna bo tur kos ke men na evalua bo wak kiko bo mester drecha, kiko bo falta ku tur e kos nan pa perfekshoná, mi ta kere bo bira bon hungadó. Ya, su estatura ta yud'el? Su tin un estatura impreshonante. Si, su tin un estatura largu. Mi no sa por presiso ki posishon hunga pasobra den Real mi mira e ta hunga mas bien den den defensa. Mira e ta hunga mas bien den defensa pero mi sa ki su posishon real me ta pero e lo ta e por ta bon pa delantero tambe. Ok. Si. Por ultimo por ultimo e gol di Saint Paul el a impresiona bo? Si tabata tabata un bunita gol. Tabata un bunita gol anto mi wak riba riba app mi wak riba app di su welo su welo na Hulanda ke men semper no keda brother fe tempo no ta hunga bala e ku Wilber mi ruman semper no tin kontakto kasi tur dia tin kontakto anto nan tin un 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 groep di walking football tambe mi tambe den grupo ei anto e welo ta bromea no anto ora mi bai wak mi tin oh kon maestral. Sí, sí, sí. Awo me pompa, me pompa e gai verso na paso. A me real mi da, no sabe real mi da, Sí, pero sí, mi tin sí. hopi amigo den verso. Den verso, ok. Sí, ke men Edson, ku Abito, ku tu amo na, ku Chepe na, ta mi brother na nan ta. Ando me bisa na wak, amo. Paso broma verso, e amo inga gol ku atras la inga gol yo paso na. Vamos, mama na gai. Sí, mi mama na gai, mi gol, mama go atrás, yo me gol yo paso no. No, pero ta un tremendo gol sí. Eh, tabata bo, tabata bo. Un tremendo gol. No Sigur, fácil sigur. pa win con gol así, no. No, Colomba pa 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 gol, pa e bala bai den gol, wow. No, E ta fácil. Ta E gai fácil. ta bon a doi bala usa. Ja, sem pal. Sem pal ta un bon a doi bala. Tambe pa bo le mira otro e disciplina laga un parti di desea tin biaha sega hopi hungador nan tin bon talento ma pero e disciplina tin koke a kier nan e disciplina ta bo pas por wati. Korekto, sigur sigur si Ora bo ta bo hasi disciplina. deporte bo por tin talento bo tin tur koma pero si bo no tin disciplina e ta sera porta E ta nan sera pa porta pa bo. Sigur Shen sigur. por shento rason esei ta Si. martin riba kabei klabo. Si. Hermano, nos no por gradici bo pa a tuma bo tempo pa bin cerca nos den deporte, Mira 24.7. Nos a spera mas bia cu nos por conversa. Si hopi pregunta papa, e ora ta pasa asina lihe. Si, pasobra ta hopi cos, hopi, hopi cos tin ke mende. Hopi, hopi cos mi mira, hopi cos mi mak mei, hopi hunga doi bala mi yega y mira hunga. Ku kos na e manera Ilo wei man mi da mi mi da mucho mi mira Ilo na kin hunga den selekshon ta ku Vitesse riba e veld na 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 Kooiman ei. Sí. Nan kon nan tin mi Kòrsou. Mira ki amo ta pèrdè bala pèrdè bala despues amo kon ko bai kuné wòrdu i dor bia trai wòrdu ke mende riba e lens ei ta den hoek ei mi tin ta kon mi ta bisa amo e malu pero amo e hoi bon ata Trankilo bon. Si no tin un na Boneiru tin un doi balanan di taya un doi balanan grandi mi kere ku mester bin un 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 forma ku bo ta trese hendenan ei den picture pasobra hopi hende no konosé e gainan ei si bo mira papa Melanie Noord Saliña gran hungador man bo mende Erwin Kado di Nicky Boko ei Gran hungadó. Gran hungadó. Oh, Ya, mane. ya. Sí, den hopi. Elias Bernabela. Amo, ya me da tin rabia riba amo tin hunga den gol den Vitesse pasobra ta tur ora Real hunga kontra nan sali kampion sin ku bia mane nechi ta bisa. Ya, ya, ya. Pero hoy bia nan hunga kontra Real pero amo ta tur bala Rubi nan ke tira tur bala amo ta kue mi ta tin rabia riba dje pasobra ta kue bala Ta nan. kue bala nan. Danki Fermin. Bon, semo na ordu si. Bon, ok, kua mi por trata? Kua ki bal un miyon awor aki? Rekuerdo di bal un miyon. Fermin Anthony, ku nos a kombersá awe huntu kuné den Deporte mi 94.7, un di gran futbolistanan di dur tempu di Boneiru, i bo mester a duna nos algun tip i algun informashon pa lokual ta trata historia di futbòl di Boneiru i tambe di Kopa Antiano mas ku kla. Nos un por kòrta ainda, nos ta bai awe ku nos sponsornan kòrtiku pasobra nos tin ku papia un ratu mas. Di e parti no no bo tin kuchu bo keda skerp bo bin kuné bo bin kuchu studio si ta tur dia ta kuchu ah bo ok bo ok bo ok danki ok bon mi por bisa bo tambe ku Nos a kombersá huntu ku Aaron Martes awe mainta tambe. El a duna nos algun informashon, algun tep, no tep, no, algun informashon pa lokual ta trata e parti status di asuntu di vèlt, etsetera, etsetera, etsetera. Un kombersashon sumamente ameno huntu ku señor Martes ku ta presidente di e Federashon di Futbòl, presidente di ATC, perdon. Mester bisa ku e kosnan ta kanando. Ya. Den bida tin give and take. Ya. Antobra einan e asuntu ta awor aki. Give and take. Ya. T'esei ta e duna i tuma. Ta esei ta e parti kaminda ku mester bai hasi algun modifikashon awor aki. Pero si kosnan ta ganando, nan ta ganando. Pero un kos mi ke pidi pa tur esnan konserní lo siguiente. Ya. Um, mal experiencia bo no ta lubid'é den bo bida. Un mal experiencia bo no ta lubid'é fácil den bo bida. Ya. Mi ta spera ku un dado momento e asuntu di ATC akinanan e kana nèchi. Ya. Ta hendenan ku años kaba tin e vèlt aki ta manehá i nan a trese hopi modifikashon den vèlt aki nan pone ku e vèltnan ku no tin yerba awe pero e ta atraktivo pa bonga bala riba dje i pa bo tren riba dje pasobra e ta wòrdu bon tené, e ta wòrdu tené den un forma optimal i nan a trese algun rekisito rònt e vèlt ku ta duna bo smak pa bishita e vèlt. E mal eksperensia ku tantu señor Martes ku ami tin na e parke di softball di La Sonrisa no laga e kos aki pasa nunka mas ya ku hendenan ku ta maneha un fasilidat den un forma tremendo ya mi no di kai den ripitishon kiko a pasa na La Sonrisa Ballpark pasobra mi ta bolbe trapa dede di hendenan ku a tuma desishon malu. Te awe mi ta bolbe bisa malisimo, ya, ku un ekipo ku tabata maneha e vèlt tremendamente bon, pa bo mira kon e vèlt ta awe. Esei ta desishonnan mal tumá, ya. Anto esun di ATC no laga e bira asina, rumannan, ya. Esunnan ku ta den direktiva, please, pone bo pia, dos pia riba tera, pa e kos kana nèchi, ya. I esunnan ku a konta bosan historia, ya, kon e kosnan ta ta te awe ku bosnan a take over, ku ta señor Ubaldo Anthony, señor Ibi Serous, ku presidente, eks presidente ku ta señor Deki Yanga, tuma esei komo fundeshi, ya, pa kosnan kana bon den parke di ATC, pa e kosnan no bira manera el a bira na La Sonrisa Ballpark. Ku te awe tur hende ta lamentá e desishon malu ku a wòrdu tumá enanan. T'esei mi por bisa bosan. Ya, t'esei bosan forsa. I ban spera ku den e simannan aki por tin mas klaridat kon kosnan ta andando pa lokual ta trata e tereno di ATC ku mi a bisa den bida tin give and take, duna i tuma, i ban wak kon esei ta bai karminá pa lokual ta ta e parti mas ku klaro. Bon, Elderton Simmons a firma pa 10.5 miyon e kurasoleño aki pa ekipo di Twins, ya, ke men di Minnesota Twins a firma e kurasoleño shortstop ku tabata hunga pa Angels i awor ke el a bai e ekipo di Minnesota Twins pa un aña pa 10.5 miyon. Bon, bon salario pa e shortstop aki kurasoleño, mas ku klaro. Pa lokual ta trata Futbòl na Kòrsou tin un poko bururu barará ke tu bai, ya. Pa lokual ta trata djaweps awor den den un prestigioso lo tin kontinuashon, un prestigioso hotel lo tin un kontinuashon dje reunion general ku a wòrdu skòrs debí ku a bira muchu lat. Ku nan ta bisa asina ki tabata virtual. E reunion aki a bira kayente ya ku señor Rignald Francisca, Jean Francisca, eks presidente di Federashon di Futbòl di Kòrsou, tabata esun ku a liderá e reunion di klupnan ku ta surgi ku ta si ku ta surgi ku direktiva di FFK mester kumpli ku un promesa ku nan a hasi na klupnan pa loke ta plaka. E klupnan ku ta eksigí e kumplimentu ta papia di 25.000 florin pa timnan di promé divishon, 10.000 florin pa timnan di segundo divishon i 5.000 florin pa timnan di terser divishon. Tur kos ta indiká ku lo pone esaki na votashon i segun hendenan di futbòl ya a kuminsá kònta kabes kaba. Lo trata di plaka rumannan, warda bo kurpa, ya. Mayoria ta bai di akuerdo ku mester bai paga e timnan sigur e loke a primintí nan ku ta 25.000 promé divishon, 10.000 di dos divishon, anto 5.000 di tres divishon. Ke men di e presidente nobo Elhage, Shain Elhage lo tin ku bai wak asuntu aki pasobra ku sigur sigur nan lo bai pidi pa nan haña nan sèn promé ku kos ranka sali mas ku klaro. Barcelona, mi amigo Jurick, mal noticia kinan pa nos team. Barcelona tin 1.7 miljard na debe. Jurick a tende, Jurick Marchena a tende 1.7 miljard na debe. Chio Feng a tende, ya, 1.7 miljard. Tur esnan cu ta Barcelona, incluso ami tambe a tende. 1.7 miljard na debe. E situacion di e team di Barcelona financieramente ta di grita yora, segun nan ta bisa. E popular team catalan tin 1.7 miljard euro di debe. Barcelona ta preparando pa eleccion pa presidente nobo. E tres candidatonan pa presidente a haña tende cu e situacion financiero di e institucion ta malu, ya cu nan tin mas cu 1.7 miljard di euro na debe. Ay papa, Dios mio, ke lo ke pasa? Por favor, salva el equipo de Barcelona. Ay Dios mio. Ay ay ay. Tende bon aki, tur esnan ku ta Real Madrid, bo ta gosa no, bo ta gosa, bo ta gosa ku Real, ku Barcelona tin hopi plaka na debe no. Pero tende bon pa tur esnan ku ta Real Madrid. Tin mal notisia tambe pa Real Madrid. Si, mal notisia. Tambe ta bisa bo, ya. Paris Saint Germain, no. Paris Saint Germain, team di Sheik. Ta p'esei mi amigo Juni Gil, mi amigo Jonathan de Wind, ora nan bisa bo bo ta Sheik, ta Sheik bo ta, ya. Ba tende of ba skucha e plaka ku Sheik a ofresé, ya, pa e tremendo hungador ku ta Sergio Ramos, sentral di Real Madrid. Defensa sentral di Real Madrid. Paris Saint-Germain ke duna Sergio Ramos 15 miyon di euro pa temporada. Tende e plaka bon. Ta ko ku Real Madrid por paga? 15 miyon di euro pa temporada. E team di Paris Saint-Germain lo tin un oferta pa e sentral veterano di e team di Real Madrid ku ta Sergio Ramos. E oferta pa e sentral veterano ta di tres temporada pa diesinku miyon di euro pa temporada, ke meni na tur 45 miyon di euro. E oferta di Paris Saint-Germain no ta un oferta ku Real Madrid lo por igualá. Tende bon e final, e oferta di Paris Saint-Germain no ta un oferta ku Real Madrid por igualá. Real Madrid por paga Sergio Ramos diesinku miyon pa temporada, tres temporada, 45 miyon euro? T'esei t'e pregunta. Ora mi sa bo ta sheik, ta sheik bo ta. Ken ta doño Paris Saint Germain? Sheik. Anto bra, take it or leave it. Sea Sergio Ramos ta bai Paris Saint Germain pa 45 miyon den tres aña, of e ta lef mai ya kohe djamanta e ku e pieda na Real Madrid. T'esei t'e bèrdat. Ay Dios! Feliciano, ban corta Feliciano cu esker. Date cu chupa bien cu debe. Corta numa. Awor si pa corta numa. Sonde. Nos casnan comercial. Si, bisa numa. Mi tin un mensahe kinan ku a kaba yega. E ta bini di Augusto. Augusto ta un persona di Guinea na Afrika, pero e ta e ta portugues. Pasobra di e tempu ei e tabata e nan tabata portugues. Anto el a traha kinan na ex Hotel Rochalin. Anto e locual ke ta puntra mi ta cu e ta bisa mi ta scuchando, mi ta mirando e programa, anto mi ta tende nan e meneer cu ta wordo entrevista ta bisa ta papia over di defunto Dolfi Davelaar. Anto el a puntra mi si si ta tal hende, anto cu e hende ey a dun'e codigo de conduccion, les di rijles, rijles, si. Awor aki mi ta kontestando esei lokual ku el a puntra mi ta si e e dor di ku el a papia di defunto si te. Anto mi ta kontestando awor aki. Ta djis pa komind'é. Saudasons Augusto ete la. Ok. Bisa kiko ta saudasons. Mi por papia ku mi bisa mes. Pero al be al Feliciano a manda un kos na portugues. Olbeol. Carniceria Latino, El Tigre Transport, New World Supermarket, Ackerman Auto Supplies, JC Herrera, Napa Auto Parts, Weima Boneiru, Special Security Services, Loteria Spa Boreal, Pump Station Rincon, Fabrica di Blokje Valentina, Punta Blanco Chicken Farm, Auto City BV, Bonaire Builders, Quiter NV, Tung Fong Store, Oficina di Numero Nostrea, Wilka NV, Flamingo Party Rentals, Kriabon keda pendiente pasobra den e luna ku ta bini aki Kriabon su marshe ta bai on, ya. I tambe nos tin tambe di Constant BV, Multipost Toshiba NV, Kas di Musika Boneriano i tambe nos tin di Walter Valverde ku su Val Green, Mala Surinaamse Eten i tambe Union Mini Market. I tambe Noshilea, Marshe Noshilea, uhum, mas ku klaro. Nos ke deseá bo un felis atardi. Kuida kurpa i semper bai keda den sintonia di Bos di Boneiru. Awe no tin programa di nochi, nos ta bai ku músika, no? No, no, no. Nos ta bai ku un ripitishon di programa? Nos ta ban ripití. Programa di? Nos ta ban ripití e programa di ayera, pues keda trankil. Ok. Shownan, pasa un dushi Tin kos atardi. pa skucha. Feliciano. Ayo!